Okay, good afternoon, Miss. Afternoon, sir. Today we are going to do the evaluation for math, science, and IPA. So here we have a question of math homework. So for the next week is about, for this week is about review chapter, Yeah. right? Okay. Okay. Question number 4 and 5, Miss. Okay. Number one, the numbers No need, no one. need. Number 4 and 5 only. Evaluate the following numbers. 2 squares times 2 cubes minus 4 cubes is minus 32. Okay. Number 5, evaluate the following numbers. 2 cubes times 5 plus 4 squares divided by 2 is 48. 40. 48. Okay. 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 This one, Miss. Question number Represent 7. Yeah. represent is to show something in particular way. Venn diagram is a visual tool with circle to show relationship between sets. Grouping things based on similar characteristic or qualities is called classify. Numbers cannot be expressed as a simple fraction is irrational. Prime numbers is breaking a number into small numbers that are multiplied. A number multiplied by itself is square. Prime numbers are whole numbers greater than 1. The symbol represents a cube root. Negative numbers do not have real square roots. Positive numbers have 2 square roots. The symbol represents a positive square root. Number 18. So, Oh yeah, this one. how do you find the least common multiple of 12, 15, and 40? So, I made the way. Do I? Sir? I made the way. Yeah. Okay. Just make the way. So 12, we made the 3 factor by using the 3 factor. So we divide by 2 first. And then 15, we cannot divide it by 2, so we divide by 3. And then 40, we divide by 2. So 12 equals 2 squared times 3. 15 equals 3 times 5. 40 equals 2 cubes times 5. So how to find the least common multiple? So we need to see the number that has the highest common, the highest exponent. So this one is the highest, the number that has the highest exponent. So the least common multiple of 12, 15, and 40, 2 cubes times 3 times 5. So 8 times 3 times 5 equals 120. Okay. 100. 120. Yeah, it's correct. Yeah, 120. And this one, how would you find the finance? Okay, you should put this one. Okay, maybe we can go to science. So for this science will be about the next chapter, right? Yes, sir. Okay. From question number 1 is Number not one. number 1. Yeah. What is the main function of carbohydrates? It's used to provide energy. B. What color change indicates starch presence? It's A, from brown to blue black. Yeah. Number 3, Benedict solution tests for glucose. Okay. What are natural sugars found in? It can be found in fruits and milk. A. What does excess carbohydrates become? It becomes fat. Fat. Yeah. Carbohydrates, yes. Candies or soft drinks mainly provide energy. Energy. Yeah. Okay, number 1. Not having enough of something your body needs is called deficiency. Yes, it's true. The main part of the plant that holds it up is called stem. It's correct. Intestines is short tube in belly that digests food. It's wrong because intestines is
the long tube in our belly that is used for digesting food. Yeah. Jelly-like stuff inside cells is called cytoplasm. Yes, it's true. Okay. Butter and cream are rich in fats. Fats stored under the skin keep us warm. Vitamins B1 and C are water dissolved vitamins. Okay. One example of a protein-rich food is, so this is a various answer. So one of them is egg. So the students have various answer Okay, I see. as long as it is contains of protein-rich food. Vegetables contains nutrients called vitamins. This is hot questions. Okay, just answer question number 3 and 4, miss. 3. 3 and 4. Okay. How does calcium work for our body? So calcium is good for our body because it can help to strengthen our bones and teeth. Yeah. Why do we need vitamin E? Because vitamin E is good for our body. It can help us to protect our cells and vital issues. Okay. So now we can move to IPA. Oh, ini masih tentang jaringan ya, Miss. Oke, dari nomor 1, Miss. So, Oh ya, sorry. nomor berapa sih? Nomor 1. Manakah yang termasuk contoh jaringan pada tumbuhan, yaitu C, jaringan dermis. Organ pencernaan yang tersusun dari jaringan epitel, saraf, darah, dan otot adalah lambung. Lambung ya. Manakah pernyataan yang benar tentang organ, yaitu menjalankan fungsi khusus. Oke. Adaptasi khusus sel darah merah adalah bentuk cekung dan fleksibel. Oke. Fungsi utama sel saraf yaitu membawa sinyal listrik ke otak. Next. Sel yang beradaptasi dengan tidak memiliki inti sel adalah sel darah merah. Oke. Terapi sel CAR-T telah disetujui FDA untuk mengobati leukemia. Ya, benar. Lebih dari 11.000 uji klinis terapi sel CAR-T telah dilaksanakan hingga 2022. Benar. Terapi sel dewasa marak dilakukan untuk berbagai pasien yang memiliki penyakit kritis seperti stroke, diabetes, dan kanker. Ya, ini benar. Korea dan Jepang belum pernah melakukan terapi berbasis sel punca. Ini salah karena Korea dan Jepang sudah melakukan, bahkan sudah mengembangkan terapi berbasis sel punca tersebut. Oke. Sebut. Disebut apakah sel yang berisi kloroplas itu disebut palisade. Palisade ya. Disebut apakah pembuluh darah terkecil itu adalah dinding kapiler. Apakah nama dari atom atau molekul pembentuk zat yaitu partikel? Disebut apakah permukaan yang berambut halus pada sel itu bersilia? Apa yang dapatkan saat sel bergantung pada sel darah, makanan, dan oksigen? Apa akibatnya apabila salah satu organ dalam sistem pencernaan tidak dapat berfungsi? Sistem pencernaan kita akan terganggu dan menyebabkan masalah pada kesehatan kita. Next. Mengapa vakuola pada sel tumbuhan lebih besar daripada sel hewan? Karena tumbuhan memerlukan memerlukan tempat yang lebih besar untuk menampung air, nutrisi atau makanan daripada sel hewan. Nomor 3, bagaimana cara kerja sel darah merah? Sel darah merah berfungsi untuk membawa oksigen ke seluruh tubuh. Oke. Oke, kita skip saja ini, Miss. Now we move to the book. I will open the. Okay. So this is the chapter that you will teach for this week. So we have here the types of nutrients. Ya. So every kind of these nutrients have Yeah. their own function, right? Ya. So could you explain what is the So- function of carbohydrate, proteins, fats, vitamins, mineral, and fiber? About this, yeah. Okay. Yeah. So, can you show this one? Okay. So, as we are human, of course, we need food in our life. Food is like a battery because it helps to give us energy to make us move, think, and do something else. So, the food contains of much nutrients that is good for our body. So these are the types of nutrients that we will learn next week.
So the first is carbohydrates. Carbohydrates is like energy because it's like a fuel that give us energy. So we can find this in some of food like rice. We can find, and also we can find this in bread, also, and pasta like that. Yeah. The second one, proteins. Proteins is used to help us to fix our worn out parts of body. Oh yeah. Okay, so we can find this one in some food like fish, egg, Okay. also. And then the third one, fats. Fats is used to give us energy, give us energy. So we can find the types, we can find this kind of fats in some food like avocado, nuts, and even oil, like Okay. that. The fourth is vitamins. So these vitamins is good to protect our skin, to make our skin is fresher and stay healthier. So this we can find this one in some how to say that in some fruits, in fruits, yeah, like orange, like that, sir. Orange, apple, grapes, like that. Okay. So this kind of vitamins help us to protect our skin and to make our skin fresher and healthier. And how about minerals? Minerals is good to strengthen our how to say that, our bones, to make our bones is stronger. So this we can find also not only for protein, just now is fish, but also minerals also we can find in fish and fish. We can find this also in how to say that, in beans. Okay. The last one is fiber. Fiber is used to help our tummy is good because this is good for our digestive system. Okay. So we can find this kind of fiber in some food like how to say that, vegetables and fruits. So later when I explain this, I will inform the students, tell to the students that fiber is good for our body. So I will emphasize them to eat more vegetables and Yeah. fruits. Yes. Okay, Miss. Okay, I think we can move to summary point now. So, yeah, since for the next week you will have a math project, so we have uh, IPA and science summary point here, right? So for IPA, Yeah, maybe summary point. oh Yeah, yeah, only summary point of IPA and science, right? science. Okay, Yeah. just explain this one. Miss. So Sistem, oh, I see. Di sini kita punya sistem organ. Sebenarnya kalau dari struktur kehidupan manusia, yang paling kecil itu dimulai dari sel, iya. kemudian ada jaringan. Jadi di dalam buku sudah Sel, jaringan, baru ke organ, organ. sistem organ, baru organisme. Iya, ini di buku langsung ada dipelajari tentang sel terlebih dahulu. Ada. Oh, iya. Tapi kita sudah belajar. Oh, berarti di untuk materi minggu pertemuan ini langsung ke sistem organ. Iya, di pertemuan minggu ini seperti apa namanya, urutan mulai dari terkecil, mulai dari sel hingga ke organisme pada hewan dan tumbuhan. Seperti Oke, itu. Miss. Ini sistem organ merupakan satu kelompok organ yang saling bekerja sama. Oke. Jadi bisa dijelaskan terkhusus untuk manusia sistem organ di manusia itu ada apa saja, Miss? Oke. Nah, ini dia ya. Jadi pelajaran kita yaitu tentang sistem organ. Sistem organ merupakan suatu kelompok organ yang saling bekerja sama. Jadi misalnya contohnya nih, tubuh kita ini terdiri dari berbagai macam organ. Seperti misalnya ginjal yaitu berfungsi sebagai penyaring darah, paru-paru berfungsi sebagai tempat bertukarnya oksigen, dan jantung misalnya sebagai tempat memompa darah. Nah, jadi kita akan mempelajari
urutan dari sel hingga ke organisme untuk manusia dan hewan, karena kebetulan kita adalah termasuk kingdom animalia, manusia dan hewan. Jadi untuk manusia yaitu terdiri dari sel dulu, baru jaringan, baru organ, sistem organ dan organisme. Ini sama dengan hewan. Sementara pada tumbuhan, sebenarnya di buku itu dibuat dua sistem akar dan sistem batang. Tetapi setelah saya lihat di research yang lain, ya, yang mendukung tentang pembelajaran ini, ada satu lagi namanya sistem daun. Jadi ada tiga, sistem akar, sistem batang, dan sistem daun. Jadi sistem akar ini berfungsi untuk menyerap air dan nutrisi dari dalam tanah, sedangkan sistem batang inilah yang membantu sistem akar ini untuk menyalurkan air dan nutrisi tersebut ke seluruh bagian tumbuhan. Sedangkan sistem daun itu sebagai tempat menyimpan cadangan makanan dan juga sebagai tempat proses fotosintesis gitu. Jadi saya tetap menjelaskan kepada mereka, memang di buku dibuat hanya dua kan, sistem akar, sistem batang, tapi tetap saya jelaskan ke mereka bahwa ada satu lagi yaitu sistem daun, seperti itu. Okay. Hati berperan dalam sistem pencernaan dan ekskresi atau pembuangan zat sisa atau metabolisme. Jadi hati ini memproduksi yang namanya cairan empedu untuk menghasilkan lemak. Sementara ekskresi ini yaitu membuang zat-zat sisa atau zat yang berbahaya dari tubuh yang dikeluarkan oleh ginjal melalui urin. Jadi dia ada dari ginjal, dia mengeluarkannya melalui urin. Sedangkan dari kulit dia mengeluarkan melalui keringat. Sedangkan dia kalau paru-paru dia mengeluarkan melalui karbon dioksida, gitu Sir. Ekskresi. Sistem pencernaan merupakan contoh sistem organ. Jadi seperti kita, sistem pencernaan kita terdiri dari mulut, kerongkongan, lambung, dan usus. Jadi saya juga menjelaskan kepada murid-murid bahwa usus itu terdiri dari usus halus dan usus besar. Jadi usus halus ini setelah saya lihat dari research lain, ya saya tambahkan sedikit penjelasannya kepada mereka, bahwa usus halus ini memiliki sekitar 6-7 meter panjangnya untuk kategori dewasa. Sedangkan usus besar dia sekitar 1,5 meter untuk orang dewasa. Nah, jadi kedua usus ini memiliki fungsi masing-masing. Kalau usus halus dia gunanya untuk menyerap nutrisi yang dibutuhkan oleh tubuh, sedangkan usus besar tadi dia akan membantu mengeluarkannya dalam bentuk feses. Yeah. Yang kita keluarkan dari anus gitu biasa. Jadi mereka memiliki fungsi masing-masing gitu. Okay. I think we can move to vocabularies now. Yeah. Okay, now we move to vocabulary list. So we have here science vocabulary list. Okay, what it means by deficiency? Deficiency. Yeah. It is in science. Yeah, it's science. It's from 8 August, Friday, right? Deficiency. Skip that first. Okay. Deficiency. In intestines? Intestines are long tubes in our belly that we use to digest food. So these intestines has a function to digest our food in our belly. Okay. Cytoplasm? Cytoplasm is jelly-like stuff inside cells. So it is located inside of membrane cell, but outside of nucleus. Nucleus, yeah. Hormones. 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 Something that can give the signal to our body. Pardon? Something that can give the signal to our body. It's hormones. Hormones is skip. Minerals. Minerals is substances in food that
Minerals is substance in food that help us to grow and stay healthy. So this they give us energy like fuel and fix the broken parts. For example, like carbs, what's it? Carbs, proteins, nuts, carbs, proteins, fats, and vitamins. Okay. Nutrients. Pardon? Nutrients. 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 Yeah. This is the first word actually. Substance. Nutrients is substances. Food. Yeah. Nutrients is nutrients are substances in food. Just now they have explained. Yes. Oh, I mean the first one that I asked is about minerals, right? Oh, minerals. Oh, Yeah. sorry. Minerals are natural elements. Minerals are natural elements from the soil or water. From the soil and water. Um, Minerals, natural elements from the soil and the water that bodies need. Yeah. That bodies need. So it is used to help the bones in a form of in a form of calcium Yeah. and blood in a form of iron, nerves in a form of potassium, and it can be found in nuts. Can be found in nuts, beans, and bananas. Yeah. That's correct. Okay, we move to IPA now. Metabolisme. Metabolisme merupakan sekumpulan reaksi kimia yang terjadi pada tubuh. Jadi metabolisme ini terjadi dengan mengubah makanan menjadi energi dan membentuk protein dari asam amino. Okay. Ekskresi. Ekskresi merupakan proses pembuangan zat sisa. Jadi di dalam ekskresi ini terjadi pembuangan zat-zat yang berlebihan atau yang berbahaya bagi tubuh yang dikeluarkan oleh ginjal melalui urin. Organ. Organ merupakan bagian-bagian tubuh dengan fungsinya masing-masing. Misalnya jantung yang berfungsi memompa darah, ginjal yang berfungsi sebagai menyaring darah, dan paru-paru yang berfungsi sebagai tempat bertukarnya oksigen. Okay, Miss. I have asked the question from your homework, the books, summary point, and vocabulary as well, and I think that is all for our evaluation today. Thank you, Miss. Thank you, sir.